gonggo mana pamilangan parjolo mai uju di gonggo misikireni ustano Syria. Jadi borhat masa sude asa disunati ganut tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret, nakok turut Judea, tuhutani si Daud na marguar Bethlehem. Alasian toparan jala margani si Daud ibana, pasuraton dirina, rabdol si Maria orowan nai, naung gabe-gabean.